Praise the Lord, hallelujah. Sadi khan, apni khan ke Yisu Masi laga naam pra apni khan ke salam janai di ase, aro aji bishi deri piche te apni khan laga age te YouTube channel te ahibo para toh apni khan laga prarthana pra he ase de, aro Isor laga morom thaka nimite apni khan ke log kuribo parishe de koi kena etu bi salam aro thank you koi kena bi support kuri thaka nimite thank you koi kena janai di ase. Moi prarthana kuri thakishe aro bishi deri nabanai kena moi YouTube te bi ena rukhi thakishe, hoile bi aji laga topic toh moi bishi etu dunia ke sai kena jaishe koile mon dukh bi lagi ase. Isor laga kam kura manu khan laga sai kena bi mon dukh lagi ase. Isor kam nakura manu khan laga bi sai kena bi mon dukh lagi ase. Etu nimite moi rukhibo napara nimite etu Isor laga kotha pra loi kena etu kotha kobole mon ase. Biswasi manu khan, ami khan ketia bhabna kuri kena ahibo? Muk pra toh Nagaland for Christ kowa toh bishi easy ase de. Hoile bi moi khan ketia bhabna kuri kena mon bhitor pra, atma pra, mangso pra ketia bhabna kuribo? Nagaland for Christ kowa toh dunia te ami khan laga Nagaland ekla Christ koi kena ase toh, Nagaland for Christ. Etu nimite apni moi ke hi Nagaland for Christ mati ase toh. Dunia iman dangor te sobse huru Nagaland state chutu ala te Nagaland for Christ koi kena mati kena ase. Toh ketia ami khan bhabna kuri kena jai sabo etu time te Nagaland te etia bishi viral hoi ase. Revival etu naam bi nakobo, hoile bi revival ahi kena iman dangor preacher khan ahi kena Isor pra iman dangor atma pra chola manu ahi kena Nagaland te Jisu Krista laga kotha ahi kena phelaile bi Naga manu khan ketia bi bodli hole bi nohoi. Hosa bi. Kile ase koile toh mon kala hua nimite, manu laga chukri mara nimite, manu ke bia kotha koa nachari, manu laga opor te hinsai koa nachari, backbite kura nachari, manu laga family laga kisa bia koa nachari. Etu nimite Nagaland for Christ toh aji 10,000 missionary na pungja de etu pra pungja nai de, biswasi manu khan. Aro bhal bhal hunibi. Apni moi pra manu ke judge kuribole Isor pra ki authority dise apni moi ke? Isor pra authority dia nai toh. Manu laga opor te judge kuribole apni moi ki right ase? Right nai de. Matthew 7 verse 1 te ketia sai kena jabo, Isor pra kowa toh dusra manu khan laga opor te judge nakuribi koi kena. Tini hoile bi Isor pra bi apni ke judge nakuribo koi kena ase toh, biswasi manu khan. Isor pra puri ase, hoile bi Bible te puribo, hoile bi ekdam dhamali nishina. Eneka nathakibi Christian manu khan. Bishi mon dukh ase de. Isor atma pra iman dangor dangor cholai kena missionary khan pra Isor laga kam kuri kena jai ase. Hoile bi Naga manu khan etia 10,000 kile napungji? Apni khan mon kala hua nimite, apni khan laga mon tita hua nimite, Nagaland for Christ 10,000 napungja toh aji kile dukh pai ase? Ami khan bhal bhal bhabna kuribo lage de. Isor laga bacha khan pra ahi kena revival dangor dangor di kena jabo. Ekdam etia sokor te etia jabo nishina, sing khan iman iman ulai kena kandi thakibo. Hoile bi ketia revival khatam hoi jabo, manu laga kahani shuru hoi jai. Isor toh nai de etia. Isor toh nathaka nishina hoi jai. Isor kile dhamali kuri ase Naga manu khan? Isor toh bacha nohoi toh, zinda Isor ase toh. Apni moi ke sas dia toh na Jisu pra di kena ase de. Thamasa nokuribi Jisu logote. Isor ke lobo koile toh hosa bi lobi, nalobo koile toh nalobi. Sida sidi. Manu ke chukri maribole, manu laga kahani kuribole, manu laga opor te hinsai kuribole, Isor laga kam nokuribi. Nak bajai na bisna te humai thakibi. Hosa kotha koi ase. Hosa kotha koi ase koi kena kunuba toh bia pai thakibo pare de. Hoile bi Isor pra kowa toh na ami khan kowa toh, apni khan ekjon ekjon mili kena ami laga kam kuribi koi kena 1 Corinthians 15 verse 58 te koi kena ase ho, Isor pra. Ami laga kokai bhai bhoni khan, apni khan mili kena ami laga kam kuribi de koi kena Jisu pra ami khan laga opor te koi kena ase ho. Aru tai laga kam kura toh apni khan inam pabo koi kena ase ho. Hoile bi sai kena jaile na Nagaland for Christ. Apni moi ke Nagaland for Christ mati ase de. Apni laga jiwan, apni laga jiba, apni laga suku atat nachara tak tu na, true Christian kowa toh apni najanibo de. Church te kiman jai thakile bi, prayer house te kiman jai thakile bi, manu laga opor te biya kotha koa nachara tak na, Isor laga age te, manu laga age te bi ami khan bishi dangor galti ase de. Jani, jani, jani kena galti pap kam kuri toh Naga manu khan. Najani na galti pap kura, Isor najani kena pap kura, etu toh Isor para maaf dibo. Hoile bi, Jisu ke loi kena bi Naga manu khan pap kam kuri ase toh na. Ekjon ekjon ke biya kotha koa nachari toh. Eki logote berai thakibo. Tai laga kahani biya kotha kobo. Ekta atma te iman bhal cholai thakibo, tai ke pani gorom thali, thali, thali kena tai ke gerai dibo. Tai ke biya kotha kobo. Tai laga opor te kineka hoi kena tani na gerai dibo, uthabole nohoi kena. Naga manu khan, apni etu Christian ase? Christian nohoi de etu. Etia ba apni Jisu laga age te thamasa kuri ase toh. Isor logote na hinsai nokoribi. Jisu ketia gusa uthibo, berabo naparibo, kotha kobole naparibo. Etu time te apni lage na, dukh aha piche te Isor ke matia laga samay ahibo de. Naga manu khan bishi usha koribi. Bishi mon dukh ase. Aro apni moi pra manu ke judge koribo Jisu ba authority dia nai o. Isor pra tu na, mili kena kam koribi. Ekjon ekjon ke morom koribi. Ekjon ekjon ke utha baji koribi. Ekjon ekjon ke morom baji kori kena, eki cooperation kori kena, Isor laga kam koribi de koi kena, Jisu pra koise ami khan ke. Ketia Bible pori kena jabo, thousand of thousand verse, Isor pra morom laga kotha thari kena ase o, biswasi manu khan. Mili kena thakibi, ekjon ekjon ke morom koribi. Ekjon ekjon ke hohai baji koribi, mutu baji koribi, koi kena ase o. Biya kotha kobi na, jealousy koribi na, kote likhi kena ase o Bible te? Manu ke jai kena maribi, manu ke jai kena katibi. Etu laga Jisu pra etu khan khushi napai toh, biswasi manu khan. Aro Naga manu khan, Isor laga hosa laga kam kura khan bi bishi ase toh. Aro apni kiman bi Isor logote lobole mon ase koile bi, apni laga suku te letera thaka sapha nokuri kena, manu ke sapha kuribi koi kena nokobi. Nijor laga suku letera hoi kena na, manu ke sapha kuribi koile galti ase. Nijor laga suku khan sob toh letera toh dholabi, piche te manu laga opor te, "Hey, brother and sister, apni ke etu ase de, etu ase, rasta dikhabi." Etu kobole mon ase. Aru Isor kam kura manu khan kobole mon ase. Isor pra apni laga opor te hosa bi cholai ase koile toh, Isor pra ki koi ase etu ulai ulai na koi dibi. Isor pra koise hoile bi apni prophesy kobo napare kena, pocket te thali loi kena, nijor ghor te ghurai kena aha piche te, etu koa nai, etu koa nai, manu ke dialogue mari kena berai nathakibi. Jodi Jisu pra apni ke cholai ase, bhoi nakuri kena cholabi na. Aru ulai kena koi dibi, "Hey, brother and sister, apni laga ghor te eneka ase de. Temptation ahibo thaka bi hathai di kena pray kuribi. Blessing ahibo laga, blessing ahibo thaka bi blessing mangi kena pratna kuribi." Hosa prophesy kura manu khan eneka kuri toh. Isor pra koa toh ulai kena koi. Hoile bi kunuba copycat kuri kuri kena na prophesy kura manu khan. Ekta missionary biya hua nimine sob missionary biya hoi ase toh. Sob missionary biya nohoi toh. Ekta pastor biya hua nimite sob pastor biya hoi ase toh. Ekta prayer house biya hua nimite, ekta church biya hua nimite, ekta counselor, ekta prayer group, prayer kura manu biya hua nimite sob letera kuri ase toh. Apni jodi Jisu laga kam kuribo para nai koile toh, manu laga opor te chokri hi mari ase koile toh, apni rasta napai koile toh, chutu kuri namrata kuri kena Baba Jehovah laga samne te ahi kena prarthana kuri na mangibi. Aru hosa bi jodi Isor pra apni laga opor te chola nai koile toh aru bi takot mangibi. Prarthana kuribi, Isor pra dibo. Manu laga opor te copycat kuri kuri na bera manu khan koi ase de. Etu nimite sob biya nohoi, Isor kam kura manu khan. Ekta duita pra sob letera kuri kuri na berai ase. Etu pra hosa te kam kura manu khan dukh pai ase toh Nagaland te. Age jabole napare kena dukh pai ase toh. Hosa ministry kura manu khan, hosa Jisu laga kam kura manu khan dukh pai ase de. Etu nimite jani kena ekjon ekjon moto baji kuri kena Isor laga kam kuribi de, biswasi manu khan. Aru ekta ekta ke judge nakuribi. Apni moi pra judge kurile Jisu pra moi khan ke authority dia nai. Hoile bi mili kena Jisu laga kam kuribi. Ekta ekta ke hohai kuribi. Atma te jorai ase koile toh tai ke uthai kena dangor kuri dibi. Ami khan sabi, hajira koine Isor laga kam kuri kena ami khan Isor laga wachan kotha koi kena berai ase de. Apni khan laga pratna bi bishi lagi ase. Manu laga biya kotha khai kena, manu laga thok phela laga khai kena, Isor laga kam kura manu khan ke, biswasi manu khan pratna kuri kena uthabi de. Etu ke koi Nagaland for Christ. Apni moi khan Nagaland for Christ koi ase. Moi jun pra start kura nai koile toh, Jisu laga kam kun pra start kuribole ase? Etu pra prarthana kura manu khan sob mili kena Isor laga kam kuri kena age jabo, aru ekjon ekjon ke judge nokuribi, ekta ekta ke etu chutu ase, etu dangor ase koi kena face duita nathakibi. Christian manu khan duita face thaka manu bishi ase. Church te ekdam holy, holy nishina ahi kena, "Oh, Isor, Isor," kena mati thakibo. Bazar te jaile toh manu ka anguli point kua laga nachara bishi ase de, bisasi manu khan. Etu laga ata chari kena, Isor laga age te, eke logote atma te John 4 verse 24 te koa nishina, atma te worship kuribo, atma te prarthana kurina, Isor laga kam kuribo de koi kena, sob laga opor te etu Naga manu khan laga opor te, sob laga opor te koi dishe, hunia khan ke Isor pra ashirwad kuri dibo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.